28 marca wspominamy świętego Guntrama. Guntram był królem we Francji. Jego żywot napisał współczesny mu święty Grzegorz Stur w swoim dziele Historia Franków. Guntram był synem Klotara I i świętej Klotyldy. Przyszedł na świat około roku 525. Podzielił się państwem z braćmi. Taki był bowiem wtedy zwyczaj, że państwo było uważane za własność monarchy. Według świętego Grzegorza Guntram nie od razu był człowiekiem świętym. Wyróżniał się charakterem gwałtownym, był uparty i butny. Nie gardził też obficie zastawionym stołem. Jednak uporczywą pracą nad sobą wyrobił w sobie tyle cnót chrześcijańskich, że zmieniły one zupełnie jego obyczaje. Kiedy jego bracia wiedli nieustanne spory o granice, jego wzywano na rozjemcę. Swoimi ziemiami rządził mądrze i popierał instytucje chrześcijańskie. Jego kraj był bowiem wówczas jeszcze na pół pogański. Przypisuje się świętemu Guntramowi założenie kilku klasztorów. Dzielnie pomagał mu w tym święty Kolumban, mnich irlandzki. Wystawił także znaczną liczbę kościołów. W Moriana ufundował biskupstwo, istniejące do dziś. Za staraniem króla odbyło się 6 synodów, które miały za cel rozbudzić życie religijne, nawrócić resztę pogan, a wśród duchowieństwa wzmocnić karność kościelną. Niemniej dbałym okazał się król dla poddanego sobie ludu. Jego szczególną troską byli ubodzy, których wspierał szczodrą ręką. Kiedy nastały klęski żywiołowe, według kronikarza króla, ofiarował Panu Bogu za swój lud na odwrócenie kar własne życie. Zmarł w opinii świętości 28 marca 592 roku, po 67 latach życia. Jego kult przyjął się we wszystkich diecezjach Francji. W wieku XVI hugenoci otwarli jego grób i rozsypali jego śmiertelne szczątki. Ocalała jedynie głowa świętego, znajdująca się w osobnym relikwiarzu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty nam dajesz nowe dowody swojej miłości, gdy pozwalasz świętym uczestniczyć w Twojej chwale. Sprawa, by ich modlitwa i przykłady pobudzały nas do wiernego naśladowania Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.